Mae'n fis Medi. Beth am i ni gychwyn? Lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod, lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod. O, fe entertainment yna. Oedd o'n love at first sight i fi, Trevor. Woohoo! Ti alright? Chi'n goch iawn. Mae'r amrywiaeth i ni'n delio gyda pob dydd, mae'n absolutely anhygoel. A'r ffaith yn dweud bod fi wedi cael plant, mae wedi gwneud lot mwy o gwahaniaeth i fi, mae wedi gwneud lot mwy o'r ffocws yna. Sneb byth yn gweud na wrtha. Na. Na, na, finna chwaith. Sgen ti wreiddiau Welcome to the tribe. Thank you very much. Alla i faddau, paid mynd draw. Hwn yw'r prawf eitha. Y cwestiwn jackpot! Pass. Ti'n wrong! Dim jackpot. Gyda llaw. Mrawd yn gofyn mynd i ddilyn o yn yr ail ryfel byd. Mae Abertawe wedi cael ei daro! Gyda llaw. Helo! Helo? Dwi tu allan i'r glan a mae gen i pick-up Ysbyty Gwynedd ASAP. Lle ti 'di bod, Hello, I'm I. lle dwi 'di bod, lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod. Nes i weld rhywbeth od yn yr awyr heddi 'ma. Gŵr 65 blwydd oed, sownd o dan y car. Fi 'di gweld gymaint o pethe bydden ni ddim yn gweld ffyrco. Yn bob dim ddim bod mewn ras, ond oes 'am finishing line. Job i ni yw dim i gael yn dda. Mae bywyd ddim blas heb graffas bot. Rwan mae gennym ni chydig amser i glywed y diweddara o'r byd chwaraeon. Tymor arall wedi dechrau. Gwelwch chi ddim gôl well na honna! O, mam bach! Y Gweilch yw pencampwyr y Pro 12. Dwi'n reit handi, dwi'n siŵr bod yn hwyr i'r rali yma. Nuts. Mae A yn sefyll am... Ideal. Mae'r boi nuts. Hwn yw'r rybudd ola. Official police business. Sa di clywed hwnna o blaen. Wel, mae beth yw bywyd braf. Beth? Lle ti 'di bod? Bod, lle dwi 'di bod, lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod. Lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod, lle ti 'di bod, lle dwi 'di bod. Aha! Falle gei di chef gwell yn Watson, li. Tri cogydd brwdfrydig. 500 o requests. Un cyfle i blesio'r beirniad. A'r person sy'n mynd adre yr wythnos yma. Rwan, medda fi! Dyma ddyn ni eisiau weld! 12 eiliad ar ôl. Wyneb trist. Gwych, diolch Tristan. Rydych chi wedi bod yn gwylio sioe 24. Enw fi di Jenny Taylor. A enw fi yw Rhodri George. Tan y tro nesaf. Nos da. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr i chi gyd. Hwyl. Hwyl, Dafo. Pawb yn hapus, li. Ta-ra! Ie, nes i mwynhau yma. Rhywbeth i bawb yr hydref hwn. S4C. Calon Cenedl. Happy ending, Trevor.